Bazen bir şehirde ana yol daralır, trafik yavaşlar ama kimse sorunun ciddiyetini fark etmez. Ta ki bir sabah bazı mahalleler yakıtsız ve elektriksiz kalana kadar. Beyinde de buna benzeyen bir hikaye var. Beyne kan götüren ana damarlardan biri daralınca bazı bölgeler yeterince oksijen ve besin alamaz. Bu duruma iskemi diyoruz. Söz konusu beyin olduğunda oldukça önemli bir mesele. Hem psikolojin hem de fizyolojin için. Bu yüzden mental wellness videolarında fiziksel ve zihinsel bütünlüğü konuşmaya devam edeceğiz. Bugün de bu videoda asla korku satmayacağız. Ama gerçekçi bir cümleyi de saklamayacağız. İskemi zamanla yarışılan bir iştir. İyi haber şu, beyin camdan yapılmış tek parça bir cihaz değil. Beyin hem nöroplastisite ile yeniden örgütlenebilen hem de sınırlı da olsa nörorejenerasyon yani onarım yenilenme programları olan bir organ. Tam da bunu konuşacağız. Karotis darlığı, iskemi, beyin hasarı ve sonra onarım modu. Şah damar dediğimiz karotis arter, beynin özellikle ön tarafına kan taşıyan en kritik ana otoyollardan biridir. Karotis darlığı, tıkanıklığı her zaman belirti vermez. Ama bazı derlemeler tüm inmelerin yaklaşık %10-15'ini daha önce sessiz ilerleyen karotis darlığından kopan pıhtı, embolilerle ilişkili olabileceğini vurguluyor. Burada bir güvenlik notu. Yüzde kayma, kolda bacakta güçsüzlük, uyuşma, konuşmanın bozulması, ani görme kaybı, dengesizlik gibi belirtiler varsa bunlar bekleyelim geçer semptomları değildir. İnme acildir. American Stroke Association tedavisiz geçen her dakikada yaklaşık 2 milyon beyin hücresinin kaybedilebileceğini vurguluyor. O yüzden işi ciddiye almak ve belirtiler varsa resmi sağlık kuruluşlarından destek almak lazım. Bizim bugün konuşacaklarımızın iki katmanı var. Acil tabloyu tanımak, çünkü zaman önemlidir ve uzun vadede riski azaltmak ve onarım kapasitesini büyütmek. Çünkü hayat daha iyi yaşanabilir ve daha iyi yaşanmalıdır da. Şimdi mekanizmayı basitçe kuralım. İskemi bir bölgeye giden kan akışının azalmasıdır. Beyin enerji ihtiyacı yüksek olduğu için bunu pek tolere edemez. Bu yüzden iskemide genellikle iki halka görürüz. Merkezde daha ağır hasar riski, çevrede idare eden ama kurtarılabilir doku penceresi. Acil kısmı bir kenara koyup çünkü o ayrı bir protokol. Şimdi videonun kalbine geçelim. Beyin hasar aldıysa sadece kayıp mı var yoksa onarım ve yeniden yapılanma mı? İşte burada iki kavramı birbirinden ayıracağız. İnsan beyninde kertenkele kuyruğu gibi komple organ yenilenmesi yok. Ama rejenerasyon yok demek de doğru değil. Doğrusu şu. İki mekanizma doğru çalıştırılırsa önemli farklar yaratabiliyor. Bunlardan birincisi nöroplastisite yani beynin yeniden örgütlenmesi. Beyin ağları hasardan sonra görev paylaşımını değiştirebilir. Kortikal yeniden haritalama, sinaptik güçlenme, aksonal filizlenme, dendritik yeniden yapılanma gibi. Bu rehabilitasyonla en çok hedeflenen alandır. Daha basit ifade edersek beyindeki akış kanalları, hücre sistemleri ve kanallar çalışamayan sistemleri telafi edebilmek için yeniden örgütlenebilir, ekstra sorumluluklar alabilir. İkinci mekanizma nörorejenerasyon yani onarım, yenilenme programları. Burada tek başına yeni nöron üretiminden değil birkaç alt mekanizmadan bahsediyoruz. Anjiyogenez, hasarlı bölgede yeni damar oluşumu, nörovasküler birimin onarımı. Nörogenez, belirli niş alanlarda yeni nöron üretimi ve göç. Sinaptogenez, yani ağ onarımı, yeni bağlantıların kurulması ve bazı bağlamlarda miyelin onarımı ve glial yanıtların dengelenmesi. İskemiden sonra anjiyogenez ve nörovasküler onarım mekanizmalarını detaylı biçimde ele alan güncel derlemeler var. İnme sonrası nörogenez konusunda da özellikle SVS ve hipokampus SGS gibi bölgelerin rolünü anlatan güncel derlemeler mevcut. SVS ve SGS nedir dersen, yetişkin beyninde yeni hücre üretiminin yani değişimin ve esnekliğin kalbi olan iki ana kök hücre fabrikası. Duyduğum birçok kavram yabancı gelmiş olabilir. Gayet doğaldır. Lütfen dert etme. Zaten bilmen gereken teknik detaylar değil, altta yatan mantıktır. Sana yardım edecek olan odur. Burada mantığı doğru kazanmak için şunu bilmek gerekiyor. Bu süreçler var, evet. Ama herkes de aynı değil. Otomatik ve garantili hiç değil. Yani rejenerasyon mucize değil. Rejenerasyon doğru koşullarda daha iyi çalışan bir biyoloji. Durduğumuz yerde yaşanmaz ve yenilenme. Gereken yaşamı düzenleme adımlarını atmalıyız. Burada bir tartışma noktası da var. İnsanlarda yetişkin nörogenezin düzeyi uzun süre tartışmalıydı. Metodoloji farkları yüzünden literatürde çekişme var. Ve çok yeni bir Nature çalışması insan hipokampal nörogenezine dair tartışmaya yeni moleküler katmanlar ekleyen bulgular paylaştı. Yani alan halen hareketli ve bence gayet umut verici. Özet cümlemiz şu. Nöroplastisite ağı yeniden kurar. Nörorejenerasyon altyapı ve hücresel onarıma katkı verir.
Birlikte çalıştıklarında toparlanma ihtimali gerçekten büyük. Şimdi soru şu. Bu onarım modunun çalışması için beyin ne ister? Ne yapmalıyız? Nasıl çalıştıracağız bu sistemleri? Ben bunu dört ayaklı bir masaya benzetiyorum. Ayaklardan ilki akışı korumak. Çünkü bu riskin omurgasıdır. Karotis darlığı çoğu zaman damar hastalığının bir parçasıdır. O yüzden en büyük kaldıraçlar klasik ama güçlü. Tansiyon kontrolü, zararlı alışkanlıklardan uzak durma, diyabet yönetimi, kolesterol, ateroskleroz yönetimi. Bu bölümde tek video her şeyi çözer demiyorum. Sadece şunu söylüyorum. Onarım modunun ilk şartı yakıt yolunu mümkün olduğunca açık tutmaktır. İkinci ayak endotel nitrik oksit mekanizması. Endotel damarların iç yüzeyi. Endotel iyi çalışınca damar daha esnek ve akış daha uyumlu olur. Nitrik oksit burada kilit oyunculardan biri. Damar tonusunu düzenlemeye yardım eder. Endotelyal fonksiyonla yakından ilişkilidir. Nitrik oksiti destekleyen iki de pratik yol vardır. Biri hareket, ikincisi diyet nitratı. Diyet nitratı üzerine yapılan geniş meta analizler kan basıncında dengelenme ve damar fonksiyon göstergelerinde iyileşme rapor ediyor. Nitrat zengini sebze ve meyvelerin alımıyla kardiyovasküler risk sonuç ilişkisini inceleyen sistematik değerlendirmelerde bolca var. Buradaki mesajım şu: pancar suyu iç ve her şey düzelsin değil. Nitrik oksit yolunu destekleyen bir yaşam deseni. Nitrik oksit konusunda seni biraz daha tutacak. Çünkü bilimde yaşam molekülü denmesinin boşuna olmadığından emin olabiliriz. Nitrik oksit mekanizması sistemlerin sistemi dersem de abartmış olmam. Bedende her ne varsa damar sistemleriyle dağıtılır ve toplanır. Damar sistemleri içinde nitrik oksit alternatifi olmayan bir yoldur. Şimdi bu konuyla ilgilenenlerin bile ilk kez duyuyor olabileceği bir şey söyleyeceğim. Nitrik oksit sadece fizyolojik bir olay değil. Nitrik oksit psikolojik mekanizmalar üzerinde de kilit rolü olan bir nörotransmitterdir. Hani son yıllarda sıkça duyduğun dopamin, serotonin, oksitosin gibi kavramlar var ya. İşte nitrik oksit de nöropsikolojinin üzerinde onlar gibi benzer görevlere yardım ediyor. Bu konuyu saatlerce, günlerce konuşsak inan ki az değil. İleride fırsat buldukça yine değineceğiz. Şimdi diğer söyleyeceklerimize bakalım ve devam edelim. Dört ayaklı masanın üçüncü ayağına gelelim. İskemiden sonra beyin sadece nöronla uğraşmıyor. Damar yapısı, bağışıklık yanıtı, glial denge hepsi devrede. Post iskemik anjiyogenez yani yeni damar oluşumu ve nörovasküler birimin onarımını anlatan derlemeler bunun nörorejenerasyonun ana bileşiklerinden biri olduğunu vurguluyor. Bitki, sebze, meyve kaynaklı bazı bileşikler, işte flavonitler, polifenoller gibi. Bunlar içinde özellikle inflamasyon, oksidatif stres yollarına dair mekanizma literatürü geniş. Burada dürüst çerçeve şu: çoğu veri preklinik ağırlıklı ama bitkisel ağırlıklı beslenme deseni risk zemini için makul ve güçlü bir strateji. Şimdi pratik bir nitrik oksit damar dostu tabak düşünelim beraber ve karmaşıklaştırmadan yapalım bunu. Roka, ıspanak, pazı gibi koyu yeşiller, pancar, baklagiller, zeytinyağı gibi temeller ve kırmızı mor meyveleri desene uygun şekilde yerleştirdiğimizi hayal et. Böyle bir tabak düzeni günlük şekillerde farklı formlar alabilir. Çok işine yarayacak. Burada bir dikkat notu da düşelim. İlaç kullanan, böbrek hastalığı, taş öyküsü olan veya özel klinik durumlarda yükleme mantığıyla değil, konuyu bilen bir hekimle konuşarak ilerlemek daha güvenli. Ve masanın dördüncü ayağı, beyni yeniden eğit. Nöroplastiseyi yöneten şey deneyimdir. Şimdi işin en önemli kısmına geldik. Onarım modunun yazılımı, yani beyni yeniden eğiten şey, rehabilitasyon ve hedefli öğrenmedir. Bu sadece teori değil, inme sonrası kombine rehabilitasyonun sağlıklı ağ özelliklerine benzer yapısal, işlevsel toparlamayı destekleyebildiğini gösteren çok sayıda çalışma var ve bunlar deneysel. Burada sana çok pratik bir 12 dakikalık beyin haritası rutini bırakıyorum. Genel eğitim amaçlı olarak kullanabilirsin. Günlük 12 dakika olarak düşün. Bunun 3 dakikasını genel dikkatin için, 3 dakikasını dil ve akıcılık için, 3 dakikasını çalışma belleği için ve 3 dakikasında koordinasyon için kullandığını düşün. Bu toplam 12 dakikalık faaliyet beynini yeniden koordine etmen ve eğitmen için çok şey sağlar sana. Ve burada mantık şu: nöroplastisite kullanılan devreyi güçlendirir. Nörorejenerasyon ise daha iyi bir biyolojik zemin olduğunda bu öğrenmenin üzerine altyapı sağlayabilir. Burada kısa bir güvenlik bölümünü de tekrarlayalım. Bu videoda plan konuştuk ama acil durumları da netleştirelim. Lütfen burada tanı ve tedavi konuşmadığımızı unutma. Ciddi belirtiler ya da şüphe varsa beklemek yok. İnme acildir. Lütfen hemen sağlık kuruluşuna başvur. Okey. Şimdi seni 7 günlük bir şeye davet ediyorum. Mükemmel değil, uygulanabilir. 7 gün boyunca
Her gün 20 dakika tempolu yürüyüş yap. Her gün nitrik oksit, damar dostu bir tabak hamlesi yap. Ve her gün 12 dakikalık beyin haritası rutinini az önce bahsettik ya. Bunu bir tekrarla. 7 günün sonunda da kendine şunu sor. Enerjim, odağım, zihinsel berraklığım değişti mi? Kendimi bir hafta önceye göre nasıl hissediyorum? Unutma lütfen. Beden dramatik mucizelerle değil, birikimli adımlarla değişir. Damar da öyle, beyin de öyle, ruh halinde öyle. Beynin onarım modu doğru koşullarda daha iyi çalışır. Haydi o koşulları beynimize verelim artık. Lütfen videoyu beğenmeyi ve değer verdiğiniz insanlara göndermeyi unutmayın. Gönderin, onlar da izlesinler. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.